Ya vemos todas las antorchas encendidas. Ahí está la antorcha. Una moto loquillo me mata. Cuando empiece la cuenta regresiva nos vamos a ir acercando a la fogata. Anda para allá, Charlie. Anda para acá. Es así, vení. Es así. A ver si nos ayudan. Vamos a empezar la cuenta regresiva para el encendido de la 22ª edición de la fogata de San Pedro y San Pablo. A ver, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se enciende entonces la fogata de San Pedro y San Pablo.